안녕하세요. Bonjour à tous les amis coréens. Aujourd'hui, on va parler des vins français qui dans le top 10 des On y va On y va Les Français qui travaillent dans le domaine du vin, que pensent-ils par rapport aux spectateurs C'est toujours important d'avoir des notes, que ce soit par cœur, le wine spectator, la revue des vins de France. C'est grâce à ça qu'aujourd'hui les vignerons sont heureux de recevoir, même s'ils te disent « non, c'est pas vrai, on, nous on fait le vin ». On est toujours content d'avoir de, de très belles notes et c'est toujours un argument commercial, surtout pour l'étranger. C'est une presse qui est écrite en anglais, donc c'est toujours un petit peu réservé à une élite parce que tout le monde ne parle pas anglais, tout le monde mmh. ne peut pas suivre exactement les commentaires. Et en général, les vins qui sont notés, on est un peu moins dans le registre de la découverte des vins, mais des vins qui sont déjà bien établis. Donc souvent, ça s'adresse un peu collectionneurs, acheteurs de vins, qui veulent avoir les 100 sur 100, les plus belles notes. L'inconvénient, c'est que ces achats de vin parfois se retrouvent plus pour des ventes sur internet de notre secteur qui est le bar à vin où on a le plaisir immédiat et la note est parfois un peu moins importante. D'accord. J'amène deux bouteilles qui sont sélectionnées à Wine Spectator euh, Top 10. D'abord, euh, on se parle de Louis Latour. Toujours la Bourgogne en premier. Tu connais quelques informations de Louis Latour Louis Latour a cette force commerciale de distribuer dans le monde entier et c'est important pour faire reconnaître des appellations. L'avantage c'est que la famille Latour est vraiment très présente aujourd'hui encore. 또 포도를 사가지고 또 와인을 만들고 있어요. 그래서 이 라벨을 보면은 여기에 도멘 루이 라토르라고 적혀 있으면 본인들 밭에서 생산한 포도를 가지고 만든 와인이고요. 메종 루이 라토르라고 적혀 있으면 포도를 사서 양조를 해서 이제 판매하는 와인입니다. 세 아우스의 꼭동 셜마 Très grand cru. <laughs> Quel caractère de Corton Charlemagne Corton, on reste sur une base de Chardonnay, on est sur une base de grand cru, donc c'est une AOC qui a été créée il y a très longtemps pour identifier les meilleurs terroirs. Donc mmh. euh, là, on est vraiment sur le top du top. On conseille toujours euh, des Corton Charlemagne de les boire euh, après une dizaine d'années de vieillissement. Originalement, je voudrais prendre 2018, mais j'amène 2017. Quelle différence entre les deux 2017 et 2018 Alors moi, personnellement, je préfère les 2017. Ça a été un millésime moins chaud. 2018, ça a été l'inverse. Ça fait partie des millésimes les assez chauds, voire mmh. très chauds. Donc 2017, on va retrouver une belle acidité qui va permettre de boire des vins un petit peu plus rapidement et toujours mmh. se garder ce côté très très, très vif. L'avantage du 2018, ça va permettre un vieillissement très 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 long. Okay. Encore 10-15 ans, oh. 2017, on peut les boire un peu plus rapidement sous 5-6 ans. C'est voilà. toujours un avantage, le millésime est très important, surtout presque en Bourgogne mmh. où c'est du monocépage. Donc mmh. en fonction de la météo, on va vraiment ressentir des millésimes différents. À Bordeaux, on a la chance de pouvoir mixer plusieurs cépages, faire des blends, ça permet de corriger un petit peu. Là en Bourgogne, on ne peut pas cacher le millésime, donc le millésime pour moi a beaucoup d'importance. <laughs> Très joli nez, voilà. Un petit peu fermé, mais tout en douceur, mmh. tout en finesse, rien qui, qui explose. Je me sens beaucoup de boisé. Sur ces appellations, c'est quasiment que des fûts neufs. Quand tu es sur des grands crus comme ça, et que ça soit n'importe où en Bourgogne, hein, tu veux ces notes de bois. C'est la marque de fabrique des grands vins. Si tu n'as pas le bois, il va te manquer quelque chose. Euh, mmh. Parce que c'est ce bois qui va permettre de passer le temps. De patiner le vin et dans la jeunesse un peu marquée, un peu présente, de le révéler d'ici quelques années. C'est ce bois qui va disparaître. Mais avec une belle sélection de bois, parce que si le bois est trop marqué, tu n'auras que le bois. Et que là, on a le bois au départ, mais après, tu as la trame du vin et la longueur du vin et ce côté minéral qui va réveiller les papilles euh, qui fait que ça tient. Et aussi, c'est très important au final. Voilà, surtout, c'est pas fatigant. On en boit, on a envie d'en reboire parce que une fois que ça a disparu, tu te dis ah, je vais revenir ah. dessus pour voir l'évolution. va, oh. oh. regarde. Dans l'espace de trois minutes, euh, oui. voilà, on, on l'a bu. Ouais, exactement, donc c'est un signe que le, le vin ah. a un bon équilibre. Comme je disais, c'est 2017, millésime, frais étendu. Si 2018, euh, tu ne bois pas. Enfin, D'accord, voilà, ouais. Ah oui, petit à petit, euh, ça, ça s'ouvre. Oui. Euh, plus floral oui. qui remonte qu'on n'avait pas tout à l'heure, où c'était vraiment le bois qui prenait. Oui. Mais c'est logique, hein. si je me carafe dans trois, quatre heures, il y aura d'autres notes d'évolution, mmh. mais je suis étonné, hein. mmh. c'est jeune, hein. ça reste très jeune, c'est très bon. Voilà, il n'y a, a rien à dire. Euh... <laughs> tu penses combien d'années il faut garder pour le boire Le corton Charlemagne, pour moi sur ce millésime 17 qui a déjà de la fraîcheur et le mmh. côté minéral, on peut aller encore sur 5-6 ans tranquillement mmh. et l'apprécier, il y aura d'autres arômes qui vont intervenir, mmh. ça va évoluer. Je vous donne le prix. C'est 112 euros. Tu penses que ça vaut le coup de Corton Charlemagne Ça reste très bon. Le problème, tu vas payer la rareté. C'est une toute petite appellation. Honnêtement, 80 euros, ce serait suffisant. Mmh. Voilà. C'est un peu moins une bonne affaire. Corton, mais c'est le problème de la Bourgogne, où aujourd'hui les surfaces sont toutes petites. Toute la Bourgogne subit un peu ça. Où le rapport qualité-prix est plus difficile à trouver en Bourgogne que dans d'autres régions. Mmh.